At isa bali pa yung report, ngayon tayo alawat naman ipagpagkini Idol Lawrence. Riti Agundaway, softball team ti Ilocos Norte. Manarimaan iti recruitment ti Baro ang miyembro da. Titali ka detoy iti lubong kay ayam with Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Impakaambo ni Mr. Jean Reginaldo, Assistant Head of the Delegation dagiti nakipagpasya ti softball tournament iti California nga agpapan kadagitoy ket ag-recruit da kadagiti agbalin na miyembro iti grupo da. Daytoy ket kalpasan ang nagragraduar dagiti imuna na miyembro ti grupo da iti softball kunan nga uso itan dagiti international competition para kadagiti ubing. Isu ang nagisarita dan iti Provincial Government of Ilocos Norte para iti daytoy impatad na at ipanagsagana da iti kakastoy abay ayam ket kasapulan iti adu nga oras sa paragensayo gaputa saan nga asi-asi dagiti kalabanda. Kasla dati trend kami titatangkad for an international competition. That's why we had a program with the provincial government under Inspire, Sir 5 Ma'am Helen with DepEd Ilocos Norte. Isang tinitrain mi digiti ubing to compete internationally, and finally we were able to join the Pony World Series 12 under category bracket. Yes, sir. Gapo iti daytoy ket mangnamnama ti softball team nga agtultuloy ti suporta ti Provincial Government of Ilocos Norte kadakwada. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.